Okay. Os mae'n symud, falle ni'n join o mewn, gewn ni weld. Okay, so, Ffit yn 5 yw'r plan. Nath Steve wneud sesiwn 2, okay. Ni'n mynd i wneud sesiynau pob dydd nawr, hanner awr i 9, yn y tymor ma, hanner tymor ma, a ni'n wneud 5 ymarfer. Ni'n mynd i wneud am funud, ond ni'n wneud 30 eiliad, cael rest bach, okay, a wedyn wneud 30 eiliad arall, a wneud hwnna 5 waith. Okay. So, bore yma, mae gyda ni pengliniau uchel, high knees, wedyn ni'n wneud squats, okay, cilchoedd braich, okay, arm circles, cicio bach i'r abs, so ni'n gorfod ar llawr, a wneud kicks bach, a wneud ei squat fyd, so squat jumps. So wneud siŵr, os ti'n really dal, ti ddim yn mynd trwyddo'r to, okay? So, ni'n mynd i twymo lan yn gyntaf, so os mae botel o dŵr gyda chi, neu quickly mynd i ole, a ni twymo lan yn gyflym, jyst i wneud siŵr mae'r corff yn barod i wneud popeth, a wedyn, mae'n rhoi timer arno, mae dŵr fi fan hyn, okay? A wedyn ni'n dechrau. Mae fe'n ddiflas ti ma, so ewn ni dechrau. Fi wedi rhoi sgidiau melyn, sy'n gallu weld nhw? Fi wedi dwy'n y hael mas. O ti fas, so hwnna pan mae'n ddiflas. OK, pa'n barod? Ni'n mynd i dechrau, gyda rhedeg o'r smotyn, OK? Coes yn dod lan. Defnyddio breichau ni, OK? Mae'n mynd tri gyflym, OK? Jyst dechrau nawr. Allu ti troi un ochr. Troi ochr arall. A wedyn falle jyst pigo fel lan bach. Dechrau pwmpo breichau. A slo fe lawr. Jogs bach. Wneud siŵr mae digon o lle gyda ni. Okay. Os ddim angen lot o lle, hwnna'n rili bwysig gyda fan nawr yn 5. Os ddim angen lot o lle. Okay. Symud ymlaen. Ni'n mynd dyrnu'r air, okay. Punch the air. Mynd lan. Punches bach. Mi'n dechrau troi fel lan yn barod. A wedyn ni'n neud dyrnu mas. Bam, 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 bam. Edrych fel fi'n dawnsio. A wedyn ti fel lan. A lan. Oh. A'r ochr. Ti weld fi. A jog bach. Good. Siglo popeth mas, breichau, coesau, colin, neud siŵr colin ddim yn symud. OK. Pawb gael sip bach o dŵr. Dylai calon chi, dechrau gweithio nawr. Symud y gwad rownd. OK, paratoi. Fi'n mynd i set o'r timer, OK? iPad's fantastic, oes. OK. Plan yw. Yr un cyntaf, pengliniau uchel, OK? Tebyg pan ni'n rhedeg, OK, ni'n rhedeg. Pan ni'n neud pengliniau uchel, ni'n just pigo nhw lan a defnyddio breichau ni hefyd, OK? So ni'n pigo nhw lan a ni'n mynd i wneud hwn am 30 eiliad, 10 eiliad am rest, a wedyn wneud y to. Pawb yn hapus? OK. 5. 4. OK, pengliniau uchel. Pa'n mynd 3 gyflym i dechrau. Pan wyt ti weld pengliniau mynd lan, so fi'n jogo, mae pengliniau mynd dod lan. Defnyddio breichau. Cadw pen lan. Good, da iawn chi. Cadw symud, cadw fynd. Pengliniau mynd lan. OK, rest. 10 eiliad. Tro ma, os ni'n gallu, buckle fan mach, OK? We're going to go a bit faster. Barod. A to. I'r ochr. 20 eiliad ar ôl. Cadw pwmpo breichau. Cofen i byth rhedeg fel hyn.
Ni wastad rhedeg fel yna. 15 eiliad. Ni'n mynd bach yn ffastach. Come on, Come on, gyflym nawr. 7 eiliad nôl. Come on, come on. Cer y bumpo. Squats tro yma. Dylech chi. Struglen adlu bach nawr. Hwna'n galed. Squats, okay? Ni moyn cadw cefn syth. Okay, so ni'n mynd fel hyn. Ni moyn cadw bach o plygu pengliniau. A fel ni'n eistedd mewn cader. Okay? Eistedd lawr. Cefn mynd syth. Offa ni. Os ti'n mynd cadw dwylo flan, neu ti'n mynd cadw lawr, lan i chi, paid hyntio droso. Fel ti'n eistedd mewn cader, o flan. Neu ti'n gallu rhoi nhw mas fyd. Okay. Da iawn pawb, 5 eiliad. Da iawn, nhw'n good. 10 eiliad rest. Bydd i'n neud hwnna to. Bydd coesau gryf gyda chi gyd. Pa'n barod. Cofi, plygu pengliniau, syth lan. Plygu pengliniau, lan. Cefn syth, da ni. So ni'n mynd dros. Syth a lawr. Good. Cadw fynd. 15. 13 ar ôl. Coesau gryf. Neu coesau gryf i ni popeth. Jyst i sefyll. Yna. 3, 2, 1. Okay. 30 eiliad. Cylchoedd braich. Brechen yn mas yn syth. A ni'n just mynd i creu cylchau bach. A ni'n mynd o flan, okay? I dechrau. Bydd yna fas o hwn. Mae hwn yn llosgi. Just bod calon ti ddim yn gweithio fel yna. It's a slow burner, okay? So camera amser. 5. 4. Brechen mas. Cylchau bach. Cylchau bach. Mynd o flan, so allu weld. Na ni, okay? 20 eiliad. Okay, bach mwy nawr. Cylchau bach mwyaf. Bit bigger. Okay. Nawr, bit faster. Bach yn famach. 10 eiliad. Dal mynd o flan. Cylchau bach. Cylchau mawr. Tro ma, ni'n mynd nôl. Okay? Ni'n mynd ffordd na, ni'n mynd nôl tro ma. Ni'n mynd nôl, cylchau bach. Tro ma, cylchau bach gyflym. Cylchau bach. Ti'n meddwl mae'n gweithio. Cylchau mawr. Hwnna'n llosgi. 10 eiliad, cadw fynd. Mawr, ni'n gallu mynd mawr i benni off. Da iawn pawb. Okay, shake off. Ni'n mynd i cicio bach nexa, okay? Gorfod ar llawr. Ti cadw coesau'n syth mas, a neu cics bach. Gobeithio. Ti gael chi fel ni. A ni'n neud cics fel hyn. Cics bach. Ddim reit i'r top. Cics bach. Okay? Da bach rest, ti angen dŵr. 3 eiliad, sy'n amser ni. Go! Cics bach. Cics bach. Cadw'r coes yn syth. Good. Bydd abs i'n brifo fi'n credu, cos fi'n stryglo fan hyn. Good. Faint ar ôl? 10 eiliad. Cadw fynd. Cadw symud y coesau. Keep moving those legs. Keep them straight. Da iawn chi. 10 eiliad. A wedyn ni'n hwnna to, okay? Dal, cadw syth. Bwm, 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 bwm. No mewn. Go. Syth mewn. 30 eiliad. A wedyn bach o dŵr, okay? Pawb gallu weld trainers fi? Colin, ys cadw llygad arno fi. Diolch, Colin.
Cael nhw symud y coesau. Da iawn, cael nhw syth. Paid touch o'r llawr. Just gweithio galed. Cael nhw off y llawr. Good. O! Hwn yn llosgi. Cael nhw fynd. 3. Ah! Oh! Quick bach o dŵr. Fi'n mynd i cael dŵr. Oh! A'r un ola. Neud your squat. Ooh. Oh, okay. Tebyg pan ei squat. Cefn syth, plygu pengliniau. Ond wedyn, ni'n mynd i popo lan. Sa'n moyn i chi'n mynd trwy'r to. Jump over in, just jump bach. 3, 2. Just jump bach. Jump bach. Cadw lan i chi. Plygu pengliniau. Cefn syth, jump bach. Dyna'r coesau ti yn teimlo hwn. Cadw fynd. O, maen nhw'n llosgi. Cadw fynd bawb. Good. Just jumps bach. Sink lan. Rest bach. Os mae hwn yn rhy galed, just cewch nôl i wneud y squats. Mae hwn yn ffain. Mae hwn yn llosgi fi. O, sydd mewn. O, balance. Lan. Lan. Cadw cefn syth. Paid hyntio droso. Lan. Good. Fel ti'n eistedd lawr. Jump bach. Neidio bach. Good. 13 eiliad a wedyn ni'n mynd i cwlo lawr. Trwy ma lawr. O, fi'n llosgi. O. Cadw in. Keep going, everyone. Oh. Pawb i cerdded round mewn lle bach nhw. Little walk around. O, coesau fi. O, nes i pigo hwnna i gryfhau coesau ni. Squats. Beth arall, neidio squat. Pengliniau uchel. O, bach o dŵr. Cael symud. Os mae botel ati. Cael drink bach. A symud round. Oh, siglo popeth mas. Siglo popeth mas. Coesau enwedig, okay? Pawb yn sefyll. Ni'n mynd i wneud 10, okay? 5 ar coes dde, 5 ar coes chwith. Sigl, sigl. Sigl, sigl. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rwy'n peth o'r brech i ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oce. Be moyn i chi wneud nawr? Ni'n mynd i wneud bach o nadlu, oce? Ni'n mynd i nadlu trwy'n a mas trwy ceg. Nice and slow, oce? Ni'n mynd i trio wneud am 3 eiliad mewn, 3 eiliad mas. Un arall. Brilliant. Fantastic. Pawb wneud yn siŵr i yfed y dŵr, okay? Bydd y sesiynau yma ar YouTube, ni'n safio nhw yn y playlist, okay? Ffit yn 5. Fel nes i gweud gynnig, bydd sesiwn pob bore am hanner awr i nawr. Fori mae sidian yn un, mae sids yn ffantastig. Gobeithio chi nathoch chi mwynhau. Mae'r Colin wrth ei fod. Edrych yna, joio mas draw. So cofio nawr, mae da fi fel hyn. Dych chi weld o'n boes? Ti'n rhoi y glisten ma. Ti'n rhoi beth yw hwn? Gwaith galed. Hwna beth yw hwnna. Gwaith galed. OK, so fi'n mynd i wneud hwn. So chi off? Wel, a chi cyn bo hir. OK, cofia, tudalen Facebook, Instagram a Twitter i dilyn ni i cael mwy o syniadau. OK? Hwyl fawr, ta-ra!
Oh.